Tere! Siit tuleb järjekordne video minu lühiseeriast õmblusmasinate teemal, millega ma püüan täita infolünka ja julgustada inimesi hoidma töös õmblusmasinaid, mis on vanemad, pärinevad nõukogude ajast. Ja teemaks seekord nõelad ja nõela niidistamine õmblusmasinal. Kui alustada kõige suurematest kategooriatest, siis õmblusmasina nõelad tänapäeval poes jaotuvad meil koduõmblusmasina nõelteks, tööstusõmblusmasina nõelteks ja overlockidel on omad nõelad. Koduõmblusmasina nõeltel on alati ülemises otsas üks külg lame. Aga kui sinu õmblusmasin on nüüd selline pööninguleid, siis sa peaksid temaga koos leitud nõelad kriitilise pilguga üle vaatama, sest näiteks minu peres on nõukogud ajal sinna masina juurde kogunenud asju, mis temaga kokku ei käi. Näiteks siin pildil on kõrvuti tööstusõmblusmasina nõel ja koduõmblusmasina nõel, kus siis tööstusnõel on esiteks teise kujuga selles otsas, kus ta kinnitatakse ja ka tema pikkus ei ole õige. BMC, Chaika ja vanad Singerid kõik on muidugi kategooriast koduõmblusmasinad. Edasi räägime nendest nõeltest. Tänapäeval muidugi on poes saada mitmesuguseid koduõmblusmasina nõelu. Nad jaotuvad selle järgi, mis materjalile nad mõeldud on, on universaalsed, on teksa ja on venivate materjalide nõelad. Aga nende osas mina ei oska tarkust jagada, sest mul puuduvad endal kogemused. Teiseks on nõeltel erinevad jämedused. Õhema kanga jaoks tuleks kasutada peenemat nõela ja paksema kanga jaoks jämedamat. Aga sellest taaskord detailselt mina ei oska rääkida. Mina julgen väita, et kui sa leiad oma pööningult tulnud masina juures, masina küljes oleva nõela, mis on pealt näha terve või siis on seal väike tagavara, siis kasuta julgelt neid ja ei ole vaja poodi joosta. Aga kui sa lähed ostma õmblusmasina nõelasid, siis väike hoiatus. Nimelt õmblusmasina nõelad on tootegrupp, mida võltsitakse. Ja täiesti nii kummaline kui see ka ei ole, nad ei ole üldse mingid kallid tooted. Näiteks pakk organi nõelu, mis ma siin näitasin, see maksis vähem kui 3 eurot ühes Eesti veebipoes. Aga mul on siia kõrvale panna ühest Eesti kangapoest ostetud nõelad 10 tükki pakis, pakki peale kirjutatud Singer ja kui me vaatame neid lähemalt, siin on siis need õiged organi nõelad, siis on üks nõukogude aegne nõel, mille ma koos oma tšaikaga sain ja siis lõpuks on see kahtlane nõel, siis pildi peal on juba väga hästi näha, milline kvaliteedi erinevus neil on ja mind üldse ei hämmastaks, kui see võltsnäel niidi iga natukese aja tagant ära lõhuks. Nüüd vaatame korraks õmblusmasina nõela lähivaates ka. Tal on siis ülemine jäme ots, mis kinnitatakse masinasse. Ühelt poolt on see siis lapik meil koduõmblusmasina nõelte puhul. Ja sellest lapikust poolest teisel pool on nõela sees koguda peenema osa ulatuses selline soon. Ja see soon on siis selle jaoks, et kui see nõel nüüd koos niidiga, mis teda läbib, surutakse läbi riidematerjali, siis see niit läheb sinna soone sisse peitu ja ei takerdu sellesse riidesse. Nõela teisel poolel sellist soont ei ole. Ja see kahe poole erinevus tähendab nüüd, et me peame ilmtingimata panema selle nõela masina külge just mingit kindlat pidi. Nüüd küsimus, mis võib kindlasti kimbatust tekitada, on see, et mis pidi käib nõel masina küljes ja mis pidi käib niit läbi nõela. Ja kimbatus on igati õigustatud, sest et erinevatel masinatel see käibki täiesti erinevalt. Mina saan siin 3 näidet tuua, aga ideaalis võiksid see ikkagi otsida taga manuaali enda masinale ja veenduda kindlalt selles, mis pidi see niit seal siis läbi nõela peab käima. Kui me teame niidi suunda, siis me saame sellest koheselt tuletada ka nõela paiknemise suuna. Nõel siis enamasti kinnitub sellise kruviga siin. Selle avamiseks võib olla vaja kruvikeerajat.
Ja nüüd, nagu ma ennist rääkisin, nõelal ühel pool on siis see pikk kanal, kuhu see niit allapoole suundudes ära mahub. Ja teisel poolel on selle ülemise osa peal lapik külg. Nüüd see masin on meie BMC. Tema puhul niit läheb paremalt vasakule sisse. Üks vihje selle kohta on see niidi suunaja siin, mis on paremal pool nõelast. Ja selleks, et niit saaks minna paremalt vasakule, peab see nõela pikk kanal jääma paremale. Ja kui nõela pikk kanal on paremal, siis nõela ülemise otsa lapik külg on vasakul. Ja läheb, ta peab ise leidma selle koha, kus ta enam sügavamale ei lähe. Ja keeran selle pruvi siit kõrvalt kinni. Keeran näpuga enam vähem kõvasti. Ja siis katsun, et kui nõel ei logise, siis ta leidis oma õige pesa ülesse ja võib selle kruvi siin kruvikeerajaga veel üle keerata. Ja nüüd niit siis BMC puhul läheb meil läbi selle viimase juhiku. Paremakäelistel inimestel peab paremalt vasakule läbi nõela. Järgmine näide on üks päris vana Singer. Ja selle masina puhul toimub nüüd see niidistamine täpselt vastupidi, ehk siis vasakult paremale. Ja see tähendab, et ka nõel paikneb vastupidises asendis. Kui niit tuleb vasakult, järelikult pikk süvend nõela sees käib vasakul ja lapik pool ülemises otsas käib paremal. Siin on ainult sõrmega keeratav kruvi. Samuti keeran kinni. Katsun, et nõel ei logise. Ja igaks juhuks vaatan veel silmaga üle, et ta mul paigaldamisel ei keeranud ennast valesse asendisse. Ja nüüd siis niit läheb meil vasakult paremale. Paremakäelistel natuke see ebamugavam teha seda. Ja minu arusaamist mööda sellel masinal on ka üks viga. Tal on kaotsi läinud üks niidijuhik, mis siin nõela kõrval peaks seda niiti niimoodi nõela lähedal hoidma siit vasakult poolt. Ja viimane, keda ma siin näitlikustada saan, on elektriline õmblusmasin Tšaika. Temal käib meil niit hoopiski eest taha. Kui ma nüüd selle nõela siit välja võtan, ma lasin talla alla, sest see tald väga segab siin nõelaga toimetamist. Siis nüüd peame me panema selle soonega poole enda poole ja selle lapiku osa tahab poole. Siin ta saab samuti siis kontrollida, et kui nõel on paigas ja ei logise, siis kruvikeerajaga veel see polt kõvemaks keerata. Ja vast on tark nõela paigaldamise ajal siksak nulli keerata, et nõel oleks otse. Ja niit läheb siis eest taha. Selle masina puhul on hea see tald hoida alumises asendis nõela juures toimetades. Muidu ta on hirmsasti ees. Ja tehtud. Samuti on Tšaikal niidi juhik siin üleval vahetult nõela kõrval. Õmblusmasina nõela eluiga võib olla päris pikk. Seda eeldusel, et masin on piisavas korras ja kasutamisel rumalusi ei tehta. Küll aga pean ma tunnistama, et mina näitasin halba eeskuju ja tegin rumalust oma esimeses videos õmblusmasina BMZ2M kohta. Ja mis ma seal siis tegin? Ma sikutasin niiti pikemaks siit eestpoolt masinat. Niiviisi ei tohi teha, sest see painutab nõela. Ja kui nõel on ära paindunud, siis masinat tööle pannes lööb ta meil vastu seda metallplaati ja murdub pooleks. Selleks, et nõel kaua säiliks, tuleb niit alati panna siit talla vahelt läbi ja tõmmata teda tahapoole. Seda nii õmblusmasina niidistamisel, kui ka tööd lõpetades tööd ennast tuleb eemaldada tahapoole.